Oke bosku, saat ini inilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya semua bosku? Semoga sehat selalu dan dilancarkan rezekinya. Oke, saat ini kita berada di Tanjakan Batu Jombah pada hari Sabtu tanggal 7 September 2024, di mana saat ini jalan Tanjakan Batu Jombah terus diperbaiki. Namun mulai hari Kamis sampai sekarang masih terlihat sebagian jalan yang dikeruk dipadatkan agar kuat. Nanti baru jalan yang sebelah lagi bergantian akan dikeruk. Oke bosku, sebelum lanjut jangan lupa di subscribe, like, comment, share, dan aktifkan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari Radar Batu Jombah. Oke bosku, saat ini inilah pengganti alternatif karena belum ada dibangun drainase ya bosku di Tanjakan Batu Jombah, hanya bermodalkan plastik.
JJ melintas di Batu Jombang. Dan tanda apakah ini? Boleh JJ.
PR ya bosku, karena PR mengatakan belum kuat ya bosku. Nah ini adalah proses pemadatan. Terganjal boma. Pasti pangorean dunia tembus ay. Bukan pangorean. Pas pernah nih. Hati-hati ya bos, kandas. Oh, lo. Gawat. Lo gawat. Hati-hati bos. Waduh, bahaya nih bos. Licin. Waduh.